mak datuk nombor imbau. Tapi sungguh pun mak datuk nombor imbau sifatnya bana ates sagalo angkunya mama. Alin ulama cadiak pandai Pak RT, Pak RW, pemuka masyarakat umumnya ates sagalo kita nanduduk samparan tagak somatang saganjue suri sajamba makan. Baru punya diambu. Itiruan galang isuaso diagih batampuk manggih babilang depa duaso mengaji depa dualih. Manula alih kadikaji manula aso kadibilang. Tempo di awal kedatanginya mak ku jauh lah kami sosong laki lah kami. Laba suruh naik kate rumah lalu jorong kedudukan. Ladu dua di kasue bananggalo di bawah tirai nantagan tuang di lingkuang tabia bebulilang. Mah kok bajalan kan iyo lalapeh payah paluah di dadu nalah karyang. Rokok sabatang melangui ayah segala yang lama minum kopi talatak lah samo kita makan. Bahannya lo kini, ketika ombak sedang tanah angin sedang selesai, pikiran sedang terbuka. Di ambo ado nantakana di hati tercinta di pikiran. Anak menampuh jalan lurih, anak menyabui kato nombana, anak membaca perundangan cie judunya. Allah ko buliah kato ka disabui undiang ka dibaca. Sekian bana dembo mak. Allah sampai kapal mudo. Jika mananga kato kapal mudo tadi iolah kato sepanang. Alah jalan terantang nobat tampuah cupak tetagak nembarisi. Di dalam baris coba lebih di dalam cupak dengan gantang alah di lingkuang adek pesaku sejak dulu sampai kini nak mungkin dia salah. Alah buah perundang kapal mudo tadi. Kalau nak salah hembo menangan tengsi tang yang tentang undian terayu. Mah katiko ombak sedang tenang angin serang selesai pikiran serang terbuka. Di kapal mudo ado nantakana di hati tercinta di pikiran. Anak menempuh jalan lurih, anak menyabui kato nabana, anak memacu perundangan cia judu. Allah ko boleh kato ka disabui undiang ka dibaco kan iyo itu bunyi tadi. Baru puai diambo kapal mudo. Menurut pasan biasa. Lama bunyi ganang batingkah sumani kato bajawe capek undiang kapal mudo tentu bakembalikan lagi. Akan tetapi kok tembak nombalamai pandang bertujuan dia teh angin nombasa hujan nebabu. Ujung tantak pangkata tikam. Tetapi kato terlimpah perundiang kan iyo kabakiambo. Tapi sungguh pun kabakiambo si peimana ates sagalo angkunya mama. Tentu diambo dapet surang di bulati, dapet baduo di paduo, dapet basamo di peyukan. Diambo ado baduo yu betigo. Ranca ambo tarik dulu kato yang pakai dia lui perundiang untuk mencari kulit dan sulit umpomo picak dan selayang. Menanti pulau kapal mudo seketiko kaba pulau di kapal mudo dah. Lah sampai mada tua. Baru po dia mak. Memancung indak sekali putih mengawi indak sekali kamih mengabe indak sekali hari. Nenati hamak duduk samparan tagak somatang saganjui syurui saja makan. Kabatari bunyi kato yang pakai kabelo yu perundang untuk mencari golek dan sugolek empomo picak dan selayang. Menanti ambo seketiko kabapulu diambo kan iyo betu bunyi tadi. Baru punya diambo mak. Alah digaris tumah makan pahe alah dikasau laki ato. Tuah talenggak kanu mulia muju batimpo kan nelo. Sajak dulu sampai kini mak. Rancak kato kan iyo dipayokan elok undiang dipabaakan. Rancak lama payokan dulu menanti ambo seketiko. Lah sampai ke Pelmudo. Baru po de ke Pelmudo. Alah beluang lah buah tampek lalu bakanaan janjang tampek nanya. Tentu diambo lah buah taluan ke buah tampuah janjang tekanak nak buat tingke. Arti bana tanda itu alah boleh ambo bayo. Kalau begitu ambo payo kan dulu ke Pelmudo. Kapal muda kamali perundangan dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak menyapuah dikaji awan membagi tempo dia awal tadi kapal muda matam perundang kabaki ambo baru po dia ambo mamancung indak sekali putih mangawi indak sekali kamih mengabe indak sekali hari nenate ambo duduk samparan tagak sematang saganjue suri saja makan alah bakantian kita tentang itu. Baru punya diambo kini. Dulah mencari golek dan segolek empomo picak dan selayang. Mah adek labuah dua bersimpang adek kampung berok baberok adek dua iyo beyo. Dia ulah mempeyokan. Agak terlambat rundang kapal mudo ambo kembalikan kaba pulau de kapal mudo ta. Lah sampai mak.
baru po di ama. Di adek labuh dua basimpang adek kampung berok babero adek duduk iyo bayu. Dia ulah mempeyokan. Agak terlambat rundiangan ambo kembalikan ke bapulo di ambo kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru punya di ambo mak. Kalau menurut ukui jangku, kok terlambat alun talalai bana dolai mak. Mah singgo alun barasa duduk ambo di siko dolai. Sampai ke pemudo. Baru po di ke pemudo. Kok terlambat alun talalai bana dolai mah sehingga alun barasa duduk kapal mudo dolai kan iyo baik tubuhnya tadi. Baru punya di ambo kapal mudo. Mah anak senangis dalam dubuak dipapih mangko kadapik lah tenang aja takbian. Ibarat menangis hambo lah bapujuk ibarat tagamang hambo lah bajawe iyalah senang rasa perhatian. Banyak lah di ambo kini. Lah bampiang picak-picak lah begilyang bulik-bulik lah dapik picak na salayang lah dapik kulit na sulit. Lembak nan daripada itu. Kok kemudian lah santak galah kaili lah sarang kuah gayung lah tantak galah kenapa lah terpasak ikan kampang. Dia teh jalo taserak di bawah luka tatanak kama bantiang kabasigai. Lah kambo pulo kamu lampur yang ke pulmudo tadi kaba pulo de pulmudo ta. Lah sampai mak. Baru po dia mak lah bampiang picak-picak lah bagilyang bulik-bulik lah dapik picak nan salayang lah dapik kulit na sulit. Lembak nan daripada itu. Kok kemudian lah santak galah kaili lah sarang kuah gayung lah tantak galah kenapa lah terpasak ikan kampangan. Dia teh jalo taserak di bawah luka tatanak kama bantiang kabasigalai. Lah kama pulo kamulang diang ambo tadi kaba pulo diambo. Kan iyo ba itu bunyi tadi. Baru puan diambo mak. Indak bacari banar tanjong nang babali umpamo cantia nang balik. Asa terabi lek katungguah biar terletak nang nyubone. Walau di dalam duit basah bayar di puncak gunung hijau. Dan diambo sumbarang tapek terima suku mak. Lah sampai ke mundo. Baru po de ke pemudo nak baca di banar tanjong na babali umpamo cantia na meliku. Asa tarabi le ketumbuh biar talatak nyebone. Walau di dalam basah bayar di puncak gunung hijau na ke pemudo sumarang tapik terima suku kan iyo begitu bunyi tadi. Baru po yang diambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Allah mau peyokan ilia jo budiak lau idage. Kini lah seciok lo na bana ayam lah sedentiang na babasi tajun kayi lah samo lunak tajun ke batu lah samo kari. Arati bana lah sepakai lo kami ates sagalonya mama. Balawi lawi padang leba. Baluangan lah buah tampek lalu bakanaan janjang tampek naya. Mah kabui bakabui asuk dama antaro togo jo pelito. Sabui lah sadona bana antaro kito bahadapan ko. Sekian bana debo. Lah sampai mak. Baru po dia mak. Balawi lawi bapadang leba. Alah baluang labuah tampek lalu labakanaan janjang tampek naya. Diambo tentu labuah taluang nang kebo tampuah janjang takanak nang kebo tingke. Arti bana tentang itu. Alah boleh hambo baca berunjangan. Diambo lah senang dalam hati sajuk dalam kira-kira. Kalau begitu serai undiang sementara mak.